Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah alladzi la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Allahumma shalli ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa anshur wa hfaz wa ayyid nahdhatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inggih, untuk lebih berkahnya majelis tiang pelungguh sami. Tiang pelungguh sami endah semakin berkah. Inggih, marilah kita sambung rohaniah kita, roh kita kepada Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan kita membaca Salatun Nahdhatain yang kita awali juga dengan membaca Fatihah-Fatihah untuk menyambung rabitah ikatan batin kita bersama guru-guru kita, murabbi kita, mursyid kita, para ulama, para aulia Allah. Salatul Fatihah li Sayyidina Muhammadin Sayyidil Anam wa li sairi ikhwanil anbiya wal mursalin wa alihim wa ashabihimul kirami ajma'in. Al-Fatihah. لصاحب الحزب والطريقة مولانا بالمدارس والمساجد مؤسس نهضة الوطن العالم العلامة العارف بالله البحر الفهامة العالم الرباني سلطان الأولياء قطب الأقطاب المغفور له مولانا الشيخ محمد زين الدين عبد المجيد المشهور الأنفناني ولأصوله وفروعه ولمحبيه. الفاتحة. لجميع العلماء العاملين والأولياء العارفين ولوالدينا ولمشايخنا وللنهضين والنهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. Ya, alhamdulillah, para jamaah, kita sudah sampai pada hari keempat, nggih. Jelo keempat, nggih. Atau ketelu? Oh, keempat. Seberaq idap, nggih. Wah, empat, lemaq, lime, enem, pituq, tutuq Lebaran. Nggih. Alhamdulillah, laguq pelungguh sami masih semangat. Nggih, masih semangat, puase ente masih semangat, terawih masih semangat, ngaji semangat, besedekah endah semangat, nggih. Selapuq niki semangat doang, nggih. Alhamdulillah, niki adalah bentuk kasih sayang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kan lain-lain tan tebeng semangat, nggih. Main kerambol, main catur, lo ngawis doang, kan? Tan tebeng semangat. Pelungguh sami, dunia semangat, akhirat semangat. Maraq atur tiang sawiq niki, karena di dalam hati tiang pelungguh sami, niki ada mahabbah, ada cinta, cinta Rasul, niki yang memancarkan segala macam cinta-cinta. Alhamdulillah. Memangkin, alhamdulillah, niki telah rauh di depan, di tengah-tengah kita, di depan tiang pelungguh sami, niki Daniel Al-Mukarram, Bapak Tuan Guru Haji Iskandar, yang akan memberikan kita, akan menceritakan kita, akan memberikan kita fatwa-fatwa, menyampaikan fatwa-fatwa, nasihat-nasihat agama. Nggih, langsung, nggih. Langsung pirengang, tesimaq, ya, yan, anu, piaran niki, ya, iring, ya, pirengan, wah. Niki fatwa-fatwa, irsyadat, atau jaq napi jage bentuk niki yang akan langsung disampaikan oleh Akhinal Aziz, Al-Muhtaram, Al-Mukarram, Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Muhammad Iskandar, M.Pd.I. Kepada beliau dewek dawegang. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamina bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Yang kita sama-sama hormati dan muliakan, Al-Mukarram Akhi Al-Aziz Tuan Guru Haji Muhyiddin Ziyad atau Tuan Guru Haji Tiang Pangsek Sangging, para asatiz, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh, seluruh jamaah muslimin muslimat hafizakumullahu ta'ala. Alhamdulillah, teiring bersyukur jok Allah, pada hari ini kita semua diberikan kesehatan, keafiatan, diberikan oleh Allah untuk hadir di majelis ilmu niki, majelis taklim niki. Mudah-mudahan tengiring nunas jok Allah, langkah-langkah tiang pelinggih niki dicatat dan diterima oleh Allah sebagai amal ibadah kita di sisinya. Serta mudah-mudahan kita berdoa, ibadah-ibadah tiang pelinggih, solat, kebaikan kita, puasa kita, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerimanya. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Jamaah muslimin muslimat hafizakumullah. Alhamdulillah, tiang hampir setiap tahun tejarin tiang hadir di majelis taklim niki. Nu ande taq sogolan saq piran-piran, nu bis bahan tuah jamaah nggih. Iye muk bentek kitab kocek-kocek niki araq tebace. Adeq saq araq laiq tulak. Mangkin teaji saq piran anu tiang lupaq kendah. Aran saq ilmu ni teperajahi adeq saq araq telupaqan nggih. Adeq saq araq teingetan ya uli ye sengke inget batur. Apalagi maraq ibu-ibu, papuq-papuq niki ngaji. Niki ye berajah jari lupaq wah ne. Nggih. Enggaq nande ni lupaq, pokok ndaq lupaq Allah Ta'ala wah. Hadir leq majelis ilmu, majelis taklim. Timaq tendeq tao atau timaq telupaq-lupaq hadir bae. Masalah mbeh keq saq kemadean laun no jaq aneh, pokok sewah tuntut benteng. Pokok sekeq ndaq lupaq Allah Ta'ala doang. Laguq seupe-upen batur de niniq lupaq Allah Ta'ala jage jaq. Araq upe te sampe lupaq jok Allah. Sang ndeq naraq age nggih. Lamun sembahyang no iniq lupaq lamun dengan upe, lamun Allah Ta'ala jaq sengken lupaq. Nah, luar biasa. Maka pada napi aran kesempatan mangkin niki tiang ngiring pelungguh sami untuk kita bersama-sama membaca kitab, ya, kitab yang sering kita dengar niki namanya Aqidatul Awam. Aqidatul Awam niki isin, ya, ilmu-ilmu tauhid jamaah. Ilmu tentang sifat 20, ilmu tentang sifat Nabi, teinget-inget. Mangkin jaq sampean napi aran puase sang wah lelah jeget sampean, wah si tuan guru, tuan guru, wah pire kali ngaji niki? Empat kali sang iye doang jage isi. Ndeq semel, maka tiang napi aran bace niki Aqidatul Awam, yaitu sifat-sifat Allah yang 20 yang disusun oleh ulama yang bernama Asy-Syaikh Al-Allamah As-Sayyid Ahmad Al-Marzuki Al-Maliki Al-Makki. Beliau adalah salah satu keturunan Nabi. Asal usul sejarah kitab niki jamaah, yaitu Sayyid Ahmad Al-Marzuki niki yang ngimpi kance Nabi. Demen ngimpi kance Nabi, sahabat-sahabat Nabi kumpul. Mun bebaos bepengendike Nabi, "Iqra manzumatat tauhid." Ye unin tesuruq isiq Nabi. Napi base nu bingung, ndeq tuah, ndeq taoq. Nah, ye ampun tesuruq dengah nazom atau syair-syair tentang ilmu tauhid, dan beliau demen tulis nu mun apal. Jari kitab ini dasarnya adalah mimpi beliau bertemu dengan Nabi, kemudian tebacean lah syair-syair tentang ilmu tauhid, dan itu beliau buat menjadi kitab yang kita kenal mangkin niki dengan nama Aqidatul Awam. Nah, base niki sai-sai bace kitab niki, jan sai-sai bace kitab niki, syair niki, napi saq pekayunan tican isiq Allah. Araq mele sugih teh? Mele de sugih? Oh, kelapuq de nggih. Ane lamun mele sugih de bace kitab ni maeh mu niatan sugih wah terus sedo nggih. Nah, niki. Nah, ye sejarah. Ngimpi bedait kance Nabi. Sampun de ngimpi-ngimpi kance Nabi paling ye. Ndeq duah. Ngimpi-ngimpi kance wali-wali niki. Araq wah ngimpi. Ngimpi-ngimpi sekali due entan. Nggih. Nggih. Jarin ngimpi no tergantung kemeleq ite. Lamun girang menghayal-hayal nyengken temen sare, ndeq man tindoq muq temenghayal, ngimpi entu bareh. Terkadang mimpi ini adalah hasil hayalan kita. Simpi-impi aran. Laguq ye ngimpi aran masih. Lamun simpi-impi eno dengan saq berangen aran simpi-impi. Dengan saq berangen sampin tame ye doang isin angen sampin ngimpi jari. Baun masih Nabi tesimpi-impi baun endah. Angenan angkaq entan pacuan. Nah, kembeq nangkat ndeq wah ngimpi kance Nabi, isiq saq ndeq wah angenan soal. Kembeq angkat ndeq wah ngimpi kance Maulana Syekh, mingkaq misal atau para aulia-aulia Allah, siq saq ndeq wah angenan sebenar. Lamun tesambung maraq baos Al-Mukarram Tuan Guru baru dengan membaca Al-Fatihah sang kelapuq jage batur bace Fatihah. Jok Maulana Syekh, jok Nabi, jok para aulia-aulia Allah dengan alim soleh. Jari ndeq nape Fatihah ne ndeq nyampe. Cume angenan no ndeq temah. Angkaq lamun temele ngimpi jaq, coba angen-angenan dah. Wong lelah lalo angen-angenan ndeq niniq jauli siliq karingan angkaq ndeq niniq bet ngimpi meni kene kan. Nunas. Nah niki. Jari siq saq ndeq wah angenan. Iye pun ndeq wah ngimpi. Tetep jaq bace Fatihah pelinggih jok Nabi selesai sembahyang. Ndaraq ndeq kene ila hadratin Nabi doang. Laguq dari sekian yang membaca Al-Fatihah kan lueq dengan ndeq ngimpi kance Nabi. Kembeq ndeq wah angenan soal. Araq wah angenan Nabi teh. Nggih. Sitangenan nggih. Aro anu te doang sebenar. Terkadang kita pinter berbicara, ceket ngeraos, ngangen, cinta, cinta, beweh tekene menu. Laguq angen jaq numbeh age lai. Sang dunie jage lin kesamplah kan. Nah, itulah makna zikir-zikir, wirid-wirid yang tiang pelinggih tebaca ini. Ie ampoq sampe angenan guru, ndeq naraq dengan sembah guru. Tapi sin angenan guru, Nabi sin angenan. Guru sin angenan. Sehingga dalam perjalanan hidupnya itu pasti dibimbing melalui mimpi segala macam. Banyak orang yang diajar oleh para aulia-aulia Allah ini melalui mimpi. Salah satunya ini kitab niki hasil impi nih. Niki kitab niki hasil ngimpi nih, saya ngimpi ulama. Nah, maka yang pelinggih de niki, lamun araq pembadaq-pembadaq saq bagus-bagus, seleq impi. Nah, niki jamaah ye aran petunjuk, ye aran Napi aran hidayah leman Allah. Nah, ie ampuq mangkin sekeq resep lamun mele ngimpi. Angenan. Ndeq niniq ciq petihe-petihe doang jaq begaq sengken. Lamun tetep bace petihe, insya Allah lemaq araq entat teberangen. Meno juaq dengan berayean ngimpi kance beraye nu, ie doang hinangenan, dah senyan berembe entan ndeq ngimpi. Nah niki, kembe nangkan dengan berayean girang ngimpi kance beraye. Ie doang hinangenan, coba nangenan nabi, angenan para aulia-aulia Allah nu ngimpi. Bedait. Ngeraos-raos lah tu kance aulia-aulia Allah niki. Nah, maka lamun tekayun pelinggih, ngimpi-ngimpi, bace petihe, bace selawat, mu angenan terus. Insya Allah semua itu akan mendatangkan, pertama, obat kita pasti akan bertemu dengan orang yang kita cintai. Lamun dengan isiq demen, bedait. Nah, maka zikir doa Al-Fatihah ini tujuannya agar ada rasa di dalam hati kita cinta kepada para aulia-aulia Allah, wabil khusus cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun tuah sampe jogang angenan, jaq uli gerah laloq nandeq dateng ngeno. Lamun taq sampe selapuq ape lupaq, isiq angenan nabi, isiq angenan para aulia Allah nu dateng jamaah. Dateng. Nah, insya Allah inilah yang mau dibentuk, ie saq mele tepinaq eleq taoq niki. Bije jari pelinggih, tetenaq zikir, bedoe leq taoq niki. Adeqn saq iniq bae angenan dengan-dengan saleh, dengan-dengan pacu. Ie kenen berkumpul kance dengan-dengan saq saleh, araq entan angenan dengan-dengan saq pacu eno, sehingga dia akan dikumpulkan. Nah, oleh karena itu, nanti lamun araq ngimpi-ngimpi, jamaah, ampun tican petunjuk. Nah, niki terima dengan bagus. Laguq lamun araq ngimpi sampai araq telarang pegawean saq bagus, paran diriq lebih bagus, ndaq tirut tenojaqan. Dulu ada salah satu murid daripada Maulana Syekh. Nike jamaah tebeng nimpi. Ape nin tebadaq impin? Oh, wah pade wah kedudukan kance guru nane unin tekene. Akhir nungkah mele jok guru, engkah wah lalo jok guru maneh unin. Engkah lalo jok guru. Karena sudah diberikan mimpi, bisyarah petunjuk, pade wah kedudukan kance guru. Engkah lalo jok guru, engkah lalo ziarah. Lelah berangen Maulana Syekh saq jari guru lah. Nah, oleh karena itu, siq lelah lalo tangenan isiq guru ndeq dateng, tesuruq dateng ndeq dateng karena sudah menganggap diri sama dengan guru. Akhirnya niki jamaah dicabut. Ternyata saq dateng no ndeq nape impi, rijalul aib paran. Lamun araq dengan paran lebih bagus te napi aran ndeq tame ma'had, misal lebih bagus te zikir baut ndeq tame ma'had, uni nenu berarti nu rijalul aib paran nu. Suruq anu wah. Ie pun perlu mursyid, perlu pembimbing. Lamun dengan zikir nu adeq saq taoq bede mbe saq solah, mbe saq lengeq. Terkadang pegawean saq solah nu, saq lengeq nu dia menyerupai jelek. Nah, itu sebabnya ampoq perlu mursyid pembimbing lamun tezikir, lamun tewirid. Nah, niki kembeq laun ndaq saq tebadaq bang-bang nyadu doang. Dulu saya sering membaca wirid-wirid zikir, salah satunya wirid Nur ini. Saya ngimpi kelali Mekah, tedatengan isiq guru aran almarhum Syekh Khalid Hussein. Yang di dalam mimpi itu diberikan doa oleh beliau. Doa ini katanya beliau di dalam mimpi itu, adalah doa untuk menguasai dunia. Tiang bingung, ape, jari apaq dunie ndeq kaq kuasai uni? Ite kan pada saat itu kan ndeq hobi laloq leq dunie. Artinya, hidup secukupnya lah. Tebeng te, ternyate zikir-zikir, wirid-wirid no, tebe te doe endah. Datanglah beliau di mimpi saya itu membaca, tiang lupa doanya. Mele doe no. Mele te doe adeq kuasai dunie. Aro dendeq beaneh. Kembeq lelah laloq te laun. Ya, laguq ie kemadeqan, kene numbeh getong kemadeqan, doe no laeq. Lupaq aku ni, naran ndeq hobi laloq tiang, ya kan. Jadi beliau datang. Pas saya masuk di Madrasah As-Saulatiyah, beliaulah yang ngajar. Saya beritahu beliau, tadi saya mimpi seperti rupanya pelinggih ini datang kepada saya memberikan doa ini. Saya tanya sama beliau. Oh iya, katanya. Nah, betul sudah itu doanya. Nah, berarti tebeng telah teijazahan telah pada masa itu darin jamaah. Terkadang kita diberikan mimpi ini juga harus hati-hati. Ndaq saq maraq ruen meno laun, muq nyuruqan saq ndeq keruan, paran diriq lebih bagus leman saq lain, atau paran diriq unin pemeretoq-pemeretoq neno saq lain-lain, maka pelinggih niki harus hati-hati. Ye ampun perlu di dalam zikir itu perlu namanya mursyid. Lamun te ndeq perlu mursyid, harus kuat syariat. Mbe kenen kuat syariat, yaitu kuat kita dalam menjunjung kebaikan-kebaikan itu sendiri. Ndaq saq laun, lebih bagus zikir side kancem tame maha tuning kan dengkulu no. Gerah saq utamean ampun paran. Nah niki, maka harus hati-hati. Nah niki, side lebih bagus sembahyang sunat semeniq daripada sembahyang wajib kuning kan. Lah, ye mauq bati telang kembelan aran nu jaq kan. Nah niki, maka harus hati-hati. Nah, zikir, maka tujuan kita zikir itu seperti tertera di dalam Al-Quran, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah dengan berzikir kepada Allah, ye ampun tenang atin tiang pelinggih niki. Nah niki ujung akhir daripada zikir. Maka mari kita awali sedikit kita baca, yaitu Aqidatul Awam niki tadi itu masalah ngimpi, masalah asal usul nene impi. Asal usulnya mimpi. Laguq lamun tengimpi kance Nabi jamaah. Lamun tengimpi kance Nabi, ndeq temampu isiq serioq muen Nabi senu. Timaq taq serioq muen, misalkan ndeq tuah taoq ruen Nabi. Lah ngimpi kance Nabi wiq bian unin, berembe ruen unin. Engkaq ndeq tuah serioq ruen muen Nabi ni kan. Jadi nanti jamaah, lamun tengimpi kance Nabi, memang tersebut di dalam kitab-kitab para ulama-ulama bahwa ada tanda stempel kenabian teleq mudi. Baina katifaihi, teleq antare toaq neni. Ye taoq stempel kenabian, lamun care base ite nu tande kelahiran istilah. Ye ampun araq bedoe tande-tande lahir te. Lemat masih kodeq kan araq saliq imen, araq saliq impung. Ye bedoe kene no. Aku ndaq ke osok-osok. Ni ye nosok ke kelengeq ruen unin alur ye bedoe kene no. Nabi saja punya tanda lahir, itu yang disebut dengan stempel. Araq bedoe tande lahir ni. Laguq lamun tuah beleqan lemaq engkah jage. Dia, ye bedoe kene no tande lahir. Ha, laguq pelinggih kan ndeq taoq kene tande lahir. Pokok, oh, ni ruen tande lahir. Artin, lamun telahir no bedoe tanda kelahiran. Nabi juga punya tanda kelahiran yang kita kenal dengan khotmun nubuwah, yaitu stempel kenabian teleq toaq. Lamun araq bedoe-doe stempel atau bedoe tande lahir teleq toaq napik-apik, jan sengsare luq idup nuah nu. Kembeq njuk Nabi dengan yu sengsare idup. Nah, niki. Jadi ndeq nape demen pade setempel tenu mun pade kedudukan ndeq. Jadi pade pengelampan kesengsaren sebenar. Begitulah artinya stempel kenabian. Lamun araq pelinggih bedoe stempel leq empung. Araq batur bedoe stempel leq empung. Ya, serioq be kelampan idup, lamun naq molah, ya insyaallah molah adalah ite. Laguq lamun pade stempel, mu nie sengsare laeq, mu ite, kire-kire meno lah nasib endah kan. Meno lah kire-kire. Angkaq araq saq bedoe leq ime, leq betek gede, macem-macem taoqn. Yaitu tanda lahir namanya. Nah, Nabi lamun tengimpi tersebut leq dalam kitab kan, untuk mengetahui apakah itu Nabi itu asli atau tidak, tesuruq serminan stempel kenabian khotmun nubuah te leq bungkak. Laguq atas semal bae no, suruq meleset Nabi no. Kan ndeq toq kene no. Ndam saq ngimpi laun tetu ndeq side Nabi unin mempeleset Nabi itu laun. Nah, jadi pernah tiang tanya guru kami di Mekah namanya Syekh Khalid Hussein. Beliau niki satu-satunya, salah satu begitu dari guru kami yang sering bertemu dengan Nabi. Sampai tiang tanya beliau, pelinggih kan ndeq duah bedait kance Nabi. Muq mbe lemam taoq saq bedait tenu muq Nabi kance dunik kene. Jari maraq kelas-kelas tiang pelinggih, uwah ndeq bedait kance Nabi. Mue ndeq taoq ruen. Jadi jamaah, saat kita ketemu itu, nyengke ntaq ngimpi no laun, pelinggih di sana ada keyakinan bahwa ini adalah Nabi. Berarti saat kita mimpi itu memang betul-betul kita bermimpi bertemu dengan Nabi. Karena lamun tebedait tenu jamaah, Nabi itu selalu menyembunyikan mukanya niki melalui pancaran cahaya. Cahaya sugul. Jangankan Nabi, sahabat-sahabat Nabi pun seperti itu. Saq sugul niki leman rage niki jamaah cahaya. Sehingga ndeqn kepenggitan ruen. Ruen muen, misal nedong mene ruen atau bulun kayak mene, apa aran, ruen, ndeqn mampu kepenggitan. Nah, oleh guru kami di Mekah, yaitu Syekh Khalid Hussein, beliau berkata, lamun yakin nyengke ngimpi seno bahwa itu adalah Nabi, maka saat itu kita bertemu dan mimpi bertemu dengan Nabi. Tergantung keyakinan tiang pelinggih niki nyengke tuis. Nah, niki. Jelas niki? Andin pelinggih de ngimpi bedait kance Imam Al-Ghazali misal. Laguq ndeq taoq aran Imam Al-Ghazali, ndeq tini bae ngimpi no, ndeq tuah taoq. Ie ampoq de paling pertame tetaoq julu, saq kance-kance tengimpi mane-mane taoq aran keq, taoq kemuliaan keq. Sehingge demen tebedait laun tiang pelinggih niki yakin bahwa kita itu mimpi bertemu dengan apa yang kita yakini niki. Nah, niki jamaah, adeq saq jelas, ie entan dengan ngimpi nih. Nah, ndaq saq ngimpi-ngimpi paran selapuq jari petunjuk laun kan. Nah, maka hati-hati. Nah, dalam bermimpi itu perlu ada petunjuk-petunjuk para guru-guru kita, para mursyid-mursyid kita. Ndaq saq bebeng-beng tibe-tibe. Napi aran, tibe-tibe paran diriq netoq laloq laun. Nah, itu nanti lama-lama kita kena yang namanya rijalul aib, yaitu dari bangsa setan yang menyerupai diri untuk seolah-olah memberikan petunjuk, tapi mau menjatuhkan tiang pelinggih de niki, ye aran rijalul aib niki, nggih. Nah, kita awali. Qala abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Katanya ulama ini. Terbaca meh wah kedung tak jauh ni. Abda'u bismillahi warrahmani. Aku memulai, basen ulama, bismillahi warrahmani, dengan menyebut nama Allah, warrahmani, yang Maha Pengasih, Wabir rahimi, dan maha penyayang, daimil ihsani, yang terus menerus anugerahnya, pemberiannya. Nah, di sini pengarang kitab atau syair yang dibaca oleh Rasulullah ini dalam mimpi memulai kalimatnya dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim, yaitu bismi artinya dengan nama Allah. Allah niki disebutkan Allah alamun lidzatil wajibil wujudil ma'budi bihaqqin. Allah niki alamun, nama. Jari tiang pelinggih de. Lamun teketuan isiq dengan, sai siq mesembah? Allah. Allah niki nama, aran. Maraq niki, napi aran niki? Tisu. Tisu no aran, ni ruen tisu no ni. Nah, niki. Allah ini nama. Yang kita sembah namanya adalah Allah. Jelas? Sai siq sembah? Allah isiq sembah. Aran doang siq taoq, baun masih ning kembe-kembe. Teketuan embe jaq lemam taoq saq siq sembah no Allah aran. Sai badaq saq siq sembah no Allah aran. Ndeq naraq taoq sekiq-sekiq ni. Jadi yang memberitahu kita, yang kita sembah ini namanya Allah, ya Allah sendiri di dalam Al-Quran. "Qul innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni." Katakanlah bahwa saya ini adalah Allah, katanya Allah ini. Nah, ampoq tetaoq saq siq sembah ni Allah aran, yang memberitahu namanya itu adalah Allah itu sendiri di dalam Al-Quran. Ndaq misalnya maq teketuan pelinggih. Sai siq sembah? Allah. Sai badaq am die unin kan. Mun ndeq naraq dengan taoq. Jadi yang memberitahu kita nama itu adalah Allah itu sendiri di dalam Al-Quran. Alamun lidzatil wajibil wujudi. Nama untuk zat yang wajib ada. Artinya, Allah ini nama daripada zat yang ye wajib araq. Ye ampun araq aran berarti araq zat. Jelas niki? Lamun ndeq bedoe zat, ndeq nini bae bedoe aran. Jari kelapuq leq bawon dunie niki jamaah ye bedoe doang aran. Cume ndeq araq saq ndeq teman taoq aran. Yang penting zatnya sudah ada. Nah, niki. Jadi zat yang wajib ada ini namanya adalah Allah. Dendeq pikiran zat nejaq. Laun jogang de laun. Jadi Allah ini, pikirkanlah apa yang Allah ajarkan kepada kita. Jangan pikirkan apa yang Allah tidak pernah ajarkan. Contoh, zat Allah. Leq dalem Al-Quran, leq dalem hadis, ndeq naraq wah tesebutan berembe ruen zat Allah no, ndeq naraq. Yang disebutkan di dalam Al-Quran, yang disebutkan di dalam hadis, nama Allah. Pire kelueqn pasengan Allah Ta'ala? 99 yang kita kenal dengan nama Asmaul Husna. Terus sifat Allah niki pire kelueqn? Araq 20 sifat wajibnya itu ada 20. Sai badaqn? Allah leq mbe? Leq dalem Al-Quran. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, semua itu ada di dalam Al-Quran. Jari mbe saq tajah isiq Allah, mbe saq tesebut isiq Allah, iyelah teperajahi siq tiang pelinggih. Ndaq perajahi saq ndeq uah tesebut, laun jogang tejari. Kembeqn? Lalon lalo pete Allah Taala. Kan jogang naran dengan pete Allah Taala. Karena Allah sudah mengatakan, "Fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Lamun beketuan panjak kelaun, lamun beketuan panjak kelaun tentang aku, napi aran manik Allah, jawab, aku ni rapet. Fa inni qarib, bahwa badaq laun umat, wahai Muhammad, aku ni rapet. Jarin enggaq jaq tepete sebenar, enggaq jaq idap, rapet tiang pelinggih niki kance Allah. Bukan kita mencari zatnya Allah. Jari saq siq tepete ni, yaitu bagaimana cara kita dekat dengan Allah. Rapet kance Allah, rapet, laguq ndeq tuah idap. Nah, saq siq tepete niki amput sampe ngaji, amput sampe tuntut ilmu, adeq saq beridap tiang pelinggih niki rapet kance Allah. Lamun tuah beridap rapet kance Allah, kan ndeq bani kembe-kembe. Ampun dengan bani gaweq ndeq keruan, sin paran Allah nu numbeh jage taoqn dengan. Atau ye lupaq jage. Jadi kita mengaji tentang ilmu tauhid, mengaji tentang ilmu zikir, kita yakini bahwa Allah itu dekat. Ye jaq temauq no lamun tuah sampe pacu ntat oros tasbih kuat laloq jaq, ngoneq-ngoneq teberidap tiang pelinggih niki rapet kance Allah. Lamun tuah beridap rapet, ye saq kenen leq dalem ilmu thariqah itu disebut dengan istilah muraqabah unin teparan. Teparan merasa diawasi oleh Allah. Lamun wah sampe batur oros tasbih kuat laloq jaq, laun lamun wah ngoneq, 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 setaun, 2 taun, sampe 10 taun, lamun wah sampe saq aran idap muraqabah no jamaah, ndeq naraq nikmatan malik selain beridap kance Allah niki. Ndaraq kenen wah seninet kance semame tetun. Enggaqan paling maiq neno idap lu tebareng kance Allah. Laguq nan mangkin kan ye maiqan idap selakian kance sebinian. Sebinian kance selakian. Tiang jaq uli ye wah mbelenan ni senine ke. Wah mate senine ke kan. Mudah-mudahan saq selametan ni araq jage wah hampir 2 bulan jage wah. Ndeq wah sakit-sakit. Nu tu sulu-sulun belenan wah aneh mule enggaq nengkah nape tu ni. Ya. Oh, sedih jaq sedih tejamaah. Ndaq paran tiang. Araq ustaz-ustaz nu dateng jok to bale nyengken belenan ibu nenu. Sebenar ndeq kagumane lete anu ni uni, ndeq kagumane lete lo betukaq uni, jaq gitaq ruan pelinggih berembe ruan susah uni. Pepacuan dan side uni kenen. Ternyata prediksi saya ini salah uni. Gamaq. Angkaq maq tenang laloq idup, side mentien dam tebelin to dalem tok nangis leman oneq uni kenen. Ndeq semal bae nangis tele luah uni kenen. Ya Allah. Jari, lamun tuah, ye jari wat segala sesuatu itu, yaitu kita mengenal dekat dengan Allah itu adalah obat segala sesuatu, jamaah. Jari pelinggih lamun susah, lamun sedih, ampoq teinget jok Allah saq rapet tiang pelinggih niki wah beridap rapet, sedih neno sulu-sulun telang. Andin pun nanti sedih itu ada, Allah akan membuat orang yang ingat di dalam sedihnya itu kepada Allah, akan membuat air matanya itu menjadi air mata rahmat, air mata kasih sayang. Laguq lamun dengan nangis lupaq jok Allah Taala, ye aran air mata penyakit aran nun. Lamun temele rubah pinaq aiq penenteng niki jari aiq penenteng rahmat, aiq penenteng aiq Penenteng saq luar biase, maka ingatlah Allah bahwa Allah tahu kita ini sedih. Kembeq nampun taoq sengaq Allah niki ye rapat. Ye kenen dengan muraqabah no. Lamun dengan muraqabah merase teawasi isiq Allah, jan sedih-sedih masih jari rahmat, jari kasih sayang. Nah niki. Tapi janganlah kita buat kesedihan ini menjadi penderitaan. Itu yang bahaya. Ni sedih mu menderite tutuq balem. Sampai lupaq isiq Allah sedih. Nuq berembe bayaran. Seolah-olah nuq nie doang saq epen care saq paling kenaq. Angkaq maq bait senine kenaq unin masih kekangen, mele unin Allah Taala, mu ape tuni ite nun. Saya yang mengatur dunia unin, kembe meleq raos muni kene ndebareh kan ape tuni. Yo, Allah ni kan ye semele-mele ni. Ite saq ndeq kanggo semele-mele. Mele cabut, mele sedaq, mele pesolah anu. Aku epen care unin kan. Kita kenal sifat Allah yang seperti itu. Kan ndeq semel sakit tangen dah terus. At kembe sakit tangen, mu pelinggih depen pekayunan saq meni unin tu kan. Jadi bersedih boleh, tapi ingat, bersedih itu jangan sampai lupa kepada Allah. Lah niki, angkaq lamun sedih-sedih, lamun tican kurang, jamaah inget, ampun meni kenjarian, teni Allah pinaq jari dengan kurang endah. Ndeq nape Allah no pinaq jari dengan bagus doang. Ndaq saq laun kene batur kembe angkaq mentie rue meno side unin kene batur laun kan. Lamun dengan no kelelahan mele enges. Laguq kan mule ye wah ntan tejap siq Allah Taala meni ntan idung side muni kan. Meni ntan tepinaq. Maka merubah ciptaan Allah itu tidak boleh. Wah meni ntan tejap penenteng taneh. Dendeq bese mulaloq wah mule ye wah ntan tegaweq jauq dengan. Nah niki. Side kembe angkaq menges laloq uni ya, mule ntan tepinaq uni. Ndaq saq pene keturunan duni dendeq kene meno keturunan tu mule ntan tepinaq wah. Nah niki. Side kembe angkaq melengeq laloq die uni. Ya uni. Melek menges maraq side uni laguq ye ntan tepinaq mu kembe uni. Jadi kita ini terkadang ndeq taoq ntan ngeluh leq Allah Taala ni. Kembe soal semeleq-meleq nie. Ndeq kemeleq-meleq ite. Nah, oleh karena itu, maka kita mengenal Allah dan mengenal bagaimana sifat-sifat Allah ini yang akan membuat tiang pelinggih niki tenang. Ye isiq dame. Demen tuah meno ntan tegaweq jauq tejap muq molah beidap idup terus. Jaq tebait aneh wah mule wah paicen Allah Taala. Tican ndeq naraq wah telalo mete muq enggaq doang pemelaiq taneh terimaq wah. Araq mele sugih ti. Mele de sugih. Angkaq ndeq sugih no. Coba, ndaraq dengan ndeq mele sugih. Laguq ndeq tuah mikir angkaq ndeq ini sugih, dakaq meno tetep kemele uni. Begawean lemang kelemaq sampe bian. Ngaji wah macem laiq ngaji ndeq tini sugih, begawean tetep, ngaji tetep. Ye wah mule nasib, wah meni aneh. Ye wah mule ntan tejap. Jari dengan saq tenang eno, dengan saq terimaq berembe ntan tejap isiq Allah. Jelas? Kembe angkaq mentie rue, ya mule ntan tejap. Angkaq mentie jari. Air ndeq semer susah jari. Paden ma, tiang niki leman kelas sekeq sanawiyah berajah ngaser sampe kelas telu aliyah. Ndeq kiniq tao-tao. Kembe suare dengan ndeqman ane dendeq berajah ngaser lamun saq wah taoq ukuran suare jaq pete jalan lain wah tun. Nggih. Ni taoq no enggaq-enggaq suare malik mele pokok kemik mele ngaser kan. Dong sengap batur aruan tam pikiran diri ndeq ye bagian. Wah menun. Pete lain ke apal kitab, ke apal Quran, ke zikir, ke menu. Nggih. Ni jaq taoq suaren pas-pasan, malik paksa diri ngaser. Nah, dendeq, wah. Dendeq, dendeq. Apa aran dendeq harapan keajaiban no kena. Oh, araq keajaiban laun nuni. Yo sekeq dalam sejute no mojoh naraq menujak kan. Nundin ye bagian dite nah jage. Nah niki. Nah, aruan tan sadari diriq tekene. Niki bapak-bapak. Lamun wah umur 60, 50 taun wah masih mele sugih jauh telat. Aneh mentie wah aneh tan idup. Ai ngaji, wah engkah be harapan mele sugih tie kene ke. Lalo no pite rezeki laguq engkah angen-angenan sugih tie cukup pit bekelor wah. Mut lueq entan ngaji, hadir ngaji. Ni wah umur 50 taun, 60 taun masih mele sugih. Ya Allah, telat menu. Lamun masih umur 30, 40, masih araq harapan. Laguq lamun sampe wah 50 taun, mu iye-iye diriq leq pemelaiq sang aruan tan temikir, mu enggaq naq engkah tuah idap neni uni. Aneh, gaweq pegawean, pite leman ngaji. Mu demen temate lemaq, mut mate solah, wah ndeq saq berangenan sugih laloq menu. Ni jaq sampe mate melet sugih. Kebengaq kisi. Kadin mele selamet gamaq kan. Engkah pikiran. Anu lamun berumur-umur no jauh. Ndeq ye laloq tepikiran, no ye telat mikir aran. Nah niki, nggih. Nah niki jamaah. Maka kita ini harus menyadari ini semua. Harus aruan dan sadari. Tapi satu yang selalu terbuka dengan umur apapun, yaitu jalan menuju Allah itu selalu terbuka. Jadi maraq anu jamaah. Dengan taubat niki, dengan mele bagus, atau dengan mele zikir, mau bertemu dengan Tuhan, mau merasa muraqabah segala macam, niki jaq ndeqn kadu waktu. Timaq melinsir-linsir, tembeq nuah. Paling tidak kita akan mendapatkan keselamatan dan ketenangan di atas dunia sampai akhirat. Lamun zikir, lamun ibadah ni jaq. Lamun sugih jaq, misal tadi can sugih. Umur 60 taun mele sugih, sugih te umur 70 taun. Muat kembe terus no. Tao ndeq taek pesawat, mojoh mandeq tedorong entan tu kadu kursi roda laun. Kan percuma ente sugih tu. Maka yang tidak sia-sia ini yaitu ibadah kita. Nandin taq mele wah umur meni, pokok nane jaq harus wah beridap sampai insya Allah mudah-mudahan sampai bedait muraqabah kance Allah Subhanahu wa Taala. Kita berjuang timaq umur wah 60, 70. Tapi itu namanya orang yang husnul khotimah. Akhir yang bagus. Apalagi diawali dari saat-saat masih kecil, masih sanawiyah, masih aliyah, lemat genem zikir, wirid. Kemudian kita jaga sampai tua, sampai meninggal dunia. No jauhan rapet-rapet kance dengan jari aulia-aulia Allah wah. Lamun saq leman kocet laloq leman zikir, ya. Nah niki. Nah, mudah-mudahanlah kita semua diberikan hajat-hajat kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah ini kita kembali. Allah ini adalah nama alif lam lam ha. Nah, ye ampun dengan kereng-kereng, kereng-kereng aran pete ilmu alif puni. Dengan saq ngaji atas-atas, apa mbe melai pete ilmu alif puni kan? Ilmu alif. Apa aran ilmu alif? Ndeq taoq jamaah. Jari mene jamaah. Lueq dengan salaq tipaqan sebenar saq pete ilmu semene ini. Untuk mengenal namanya ilmu-ilmu seperti itu harus kuat juluq zikir, harus kuat juluq syariat. Katanya di dalam Al-Quran, "Lau kanal bahru midadan li kalimati rabbi, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, walau ji'na bimithlihi madada." Seandin, seandin ilmun Allah ni tetulis isiq tinta seperti lautan, mansi maraq kebeleq segare. Ie siqne tetulis ilmun Allah ne tais segare no ndeq niniq tutuq-tutuq ilmun Allah. Waye-waye jaq datengan malik maraq semeno tais nendah. Anden ilmu no tekelat. Maraq niki. Ilmu niki tekelat maraq niki. Tegelar. Laguq anden tegolong ilmu ni, ape jarin? Hah? Ni lamun wah tekelat, lamun wah tekelat ni, mun tegolong, ape jarin? Penganjeng. Alip jari. Ie saq terkadang orang sering mencari jalan pintas untuk mengetahui ilmu alip ini, lupaqan perajah saq tekelat no julu. Ie empuk berajah begolong terus. No, nggih. Jari, baruq sampe ilmu, napi aran, baruq pelinggih sampe ilmu titik terus. Lamun alip ni nganjeng, lamun temeneq jari nape? Titik. Titik doang. Ie empuk berajah ilmu titik terus. Ni berajah ilmu saq tekelat ndeq, berajah kance ilmu titik, kance ilmu alip. Ie saq salaq tipaq neno lamun. Ndeq sembahyang tipaq. Nah, niki. Ilmu ape aranne baruq? Ilmu titik. Tutuq no waktu jaq terus. Ie saq kenen bi. Ie saq kenen bismi. Abda'u bismi. Apa katanya para ulama-ulama ahli sufi? Bi kana ma kana, bi yakunu ma yakun. Bi, titik ba, hak kene bis no, bi. Dengan aku, katanya, bi dengan aku, kana ma kana, yang terjadi telah terjadi. Wa bi yakunu ma yakunu, dan dengan aku juga yang akan terjadi akan terjadi, katanya Allah. Kalau kita kenal artinya bi, yaitu yang terjadi ini semua terjadi dengan kehendak Allah. Dan yang akan terjadi juga adalah kehendak Allah. Angkaq kiraq tiang teketuan, pira maq merariq malik uni. Oh, jaq kemerariq doang. Gendeq kapen ndeq merariq. Laguq jaq kantih angen kemele merariq juluq uni. Lamun araq angen kemerariq sai leq juluq, langkung kaq sambet tunik kene. Laguq ie uning kaq bejoraq-joraq. Kan ndeq teman tebeng angen ni. Ndeq tao pinaq angen ndaq saq mele laun anak batur. Ampoq te mele-mele anak dengan, muq ite ndeq mele kan. Ape tuni kan ite pelih jari. Mending teberangen merariq juluq, ampoq te mele meh temerariq wah ni unin, sai-sai araq leq julun, demak imen teh merariq unin, bareh pikiran hal lain-lain unin te kan. Masalah mele no, bareh leman mele, ane lumah bareng jaq mele, senoh jaq kan. Gerah na bareng lalo ndeq mele, jaq lui santer lalo araq, neno jaq. Molah-molah, laguq ni jaq macem, lain lalo mandiq juluq kan. Ndaq be meno, ndeq-ndeq. Napi aran, ndeq-ndeq bingung-bingung isaq meno. Enget bi, bi kana ma kana, bi yakunu ma yakun. Dengan aku, katanya Allah, yang akan terjadi akan terjadi. Ie muq tiang ndeq care mikir belo-belo lalo jamaah. Anden araq dengan meno meni. Eh, lemaq garu-garu ni meni jarin, meni jarin. Ndeq manaq terjadi doang, wah taq sakit siq pikiran mesaq te. Ape kene denoq? Oh, lemaq lamun meni entam nu, meni jari muni ne kan. Paden maraq ite-ite saq araq pondok, kebetulan tiang araq pondok koceq-koceq to leq bale. Eh, macem tan kanak, ustaz takut segale macem lemaq jaq nyalaq teni, enggaq anu nik pesen ustaz naraq sekiq. Dendeq senjuluq takdir Allah. Lamun tuah mele gaweq pegawean saq bagus, terserah ape-ape unin dengan ndeq naraq urusan tu. Ye solah ndeq pegawean. Solah. Laguq macem unin dengan, ndeq pikiran lalo. Kembeqn, laun ndaq saq laun ulun meni ni lemaq side aran madrasah segale macem. La ilaha illallah, maraq dengan jari Tuhan bae unik kenen. Nae gaweq ajah dengan mu pegaweq pegawean saq solah mu tutuq wah. Terlepas, en ancuran ke ape-ape ni siq Allah Taala muni epe nunik kenen. En sedaq aneh pokok saq wah mele solah. Nah, begitu kita harus berprinsip dalam kebaikan. Harus kita yakin bahwa yang kita kerjakan ini baik, terlepas ape-ape unin dengan lah ndeq naraq urusan. Niki dengan urusan orang. Yang penting kita melakukan hal-hal yang baik. Ni jaq wah taq sakit siq pikiran mesaq. Wah meni aran ketoaq gerah, ndeq merariq unin segale macem. Ndeqman dateng jodoh, daran mu tutuq, wah, sangko jage surge toq temerariq lemaq jaq kan. Pokok saq wah jari dengan bagus, dengan solah. Jelas niki? Ndaq senjuluq takdir Allah. Kenapa? Karena pikiran kita ini salah. Seperti katanya Al-Imam Al-Ghazali, nah, belo lalo jage ni jemaah ndaraq bahan kelemaq lamun tesuruq malik siq tuan guru tini. Iye, wah engkah aneh. Hah? Wah, anu, wah, ni, jangan dapet ni. Niki engkah dulu lemaq abiq bahan kelemaq. Ya, ndeq naraq no jauh ni, jakuni pidato am lemaq lamun ke dateng malik. Ndeq naraq asar wani kadang semendaq nggih. Hah? Aduh, ndeqman-man basen pelinggih, no jam, janaru. Janaru niki kareng 6 menit, mangkin beliau juga akan menyampaikan, ya. Insya Allah lemaq lanjutan aneh, lemaq taq anu, lakoq-lakoq nggih. Penasaran te doang pelinggih te jaq. Insya Allah lemaq lanjutan. Anu ni lapah kendah idap ni siq puase ni. Aku lamun puase nu kurang semangat hidup sebenar. Ya Allah. Ya Allah, nggih, mudah-mudahan saq terimaq puase ni lelah kelapah wah leman oneq ni, leman uiq. Ya Allah, jamaah nggih. Tiang termasuk jarang ndeq saq iring beliau, lamun beliau niki jaq kan puase leman laeq wah biase puase. Lamun tiang jaq termasuk jarang ke puase sunat. Bahkan selama koleq-oleq ni ndeq kuah ke puase sunat tie. Pokok selesaian saq wajib be aneh uning ke. Andai kaq tecobaq teriadoh siq tuan guru niki kene riadoh puase jaq ngalahan wah enggan wah engkah kaku ni kaq kene. Niki jamaah nggih, mudah-mudahan saq terima selapuq amal ibadah niki, mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, matur tampiasih agung-agung kepada Dani Al-Mukarram nggih. Bingung mbe simpulang niki. Si lueq nggih. Maraq basen beliau baru ngaji jari lupaq doang, ndeq jari engat. Araq jari engat. Nggih. Nah, tiang beng pelungguh sopoq kisah laguq mungkin sampun tiang sampeang niki. Berembe entan taden tebedait kance Rasul, kan? Niki araq dengan beketuan leq niki. Murid-murid beketuan ojok guru. Rate-rate nunasang, Syekh, berembe entan taden saq bedait kance Rasul. Oh, muraq tie. Muraq. Bareh dateng jok bale, ya, mintaken. Murid, nggih. Nah, itu suruq, demen wah, tesuruq bareh. Selapuq, insyaallah, bedait kance Nabi, kan? Napi tejauq syarat, jual gerupuk. Jual gerupuk. Aneh-aneh, kan, bedait kance Rasul, gerupuk tesuruq jauq. Nggih, akhir tu kemuraq syarat, arep bedait kance Rasul jok gerupuk, ya. Ndaraq ndeq lueq-lueq jauq. Nggih. Demen wah dateng jok gedeng Syekh niki, Syekh Mursyid niki. Syekh Mursyid niki. Akhir demen dateng bale, hingga sembahyang Ise, mentu suruq tame selapuq. Sing suruq tame, nah, pade bukaq gresek. Araq saq jauq gerupuk lindung, gerupuk macem-macem niki. Pade kaken gerupuk juluq ji sangun, kan? Sembih. Tesembih, tesembih. Mun tempetang lawang, tebilin siq guru. Mun tebilin. Hai. Ape semen pite? Aiq pite. Mun kaken gerupuk dengan. Kemecak selapuq, ndaraq ndeq kemecak selapuq. Lah, gua telintingan lawang, ndaq tadah macem tem begendor, begendor, ndaraq tetempetang lawang. Santing ketedeman selapuq. Mun tebukaq-bukaqang lawang, berembe wah bedait kance Rasul, guyu. Selapuqan bedait kance ape, impi aiq selapuq. Kembe tedem siq perangan naiq maraq baos beliau baruq niki. Kembe doh bedait kance Rasul, ndeq tuah perangenan. Coba perangenan, nah, niki aiq maraq dengan saq kelapahan niki jaq pasti sebedait kance aiq kan, nah, niki. Nah, coba ande ente ingetang Rasul, ya, insyaallah wajib niki laguq. Kan sekedar maraq basen beliau hanya menyebut saja, ndak pernah mengingat. Begitu juga zikir, kan pada hakikatnya zikir niki kan inget. Laguq pelungguh kan makom niki nyebut. Nah, yang pun beliau niki ndeqn ahli zikir, ahlullah beliau ya kan. Ah, ndeq demen, weh, ndeq demen zikir laguq jauq tasbih mangkin ya. Berarti wah turun makom. Piran jaq bedait kance tiang jaq ndeq ahli zikir ya, ahli Allah. Ternyata mangkin jauq tasbih. Berarti leman bulan puasa jaq siq lapah turun makom. Nah, niki. Jari, ya, kelueqan tiang pelungguh sami kan makom aniki nyebut doang. Ndeq tuah makom inget niki. Ye perlu, ye saq paling penting niki. Dendeq saq pengentek jaq luar biasa, nyeribu uni. Pengentek luar biasa, laguq ndeq tuah inget jok Deside Allah. Ndeq laguq maraq baos baruq niki, beliau baruq niki, apa ne tenget neneq? Ah, wah seriuk neneq. Apa ne menget? Kan bingung kan? Nah, yang pun merasa, wah aneh merasa dendeq te bayang-bayangan kan susah. Nah, napi hakikat zikir niki, hakikat zikir niki enget. Nah, enget tentang ajaran-ajaran Allah baruq-baruq niki. Nah, niki yang pun lamun niki jaq ndeq naraq batas tao dengan zikir. Hatta leq dalam kamar mandi baruq niki inget Deside Allah. Saq ndeq tekanggo leq dalam kamar mandi niki sebut nah niki saq ndeq kanggo. Lamun inget jaq tu. Kan lamun ndeq inget neneq dalam kamar mandi kan lain-lain yang polo. Saq ndeq-ndeq tegal. Kembe ni lupa atnu kan. Lamun inget Deside Allah ya, niki, "Wasabbihuhu bukratan wa asila." Et suciang Deside Allah, et inget Deside Allah di pagi dan petang. Jari leq pekan, ande ndeq jual beli, uni ndeq tekanggo pelebihan timbangan, ndeq tekanggo perugi dengan, ndeq tekanggo bait untung lebih daripada modal. Ye aran inget niki kan. Nah, laguq dengan jaq kan zikir niki doang mun anu. Nyebut niki doang mun paran zikir. Hakikat zikir niki ate inget. Ande melalu ngawis lamun araq penyaweq ndeq sedaq penyaweq batur. Anu kan? Berarti ndeq tezikir, timaq jaq zikir 1000 bilang malam ndaraq kene niki. Berarti ndeqman berbekas nyebut niki ojok inget ojok Deside Allah niki kan niki. Nah, niki ande telo ngawis ngono kan, ndeq petok-petok atap batur kan. Lagi masih penok karung misi kelindin batur kan, ndeq kena dengan. Berarti ndeqman tezikir lah niki. Nah, zikir niki ate inget. Nah, cuma lamun tegal tasbih, lamun de kadu lapah niki, ye jari pengenget aran niki. Aden desa, ye jari sit engetang ate biwih teniki. Laguq hakikat zikir niki adalah ya, niki enget Deside Allah, et enget aturan-aturan. Iya paling terpenting. Niki et aturan-aturan, larangan-larangan, perintah-perintah Allah, mu tetap enget, itulah hakikat zikir. Bilangan tiaq bau enget aturan-aturan, perintah-perintah Allah niki kita awali dengan zikir secara lisan. Nah, iya nah makna, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Dengan-dengan beriman, lueq entan zikir. Sengan berkah zikir nyebut lisan niki, berkah niki tame jok aten. Lamun wah tame jok aten, berkah zikir lisan niki, maka semua anggota badan kita jadi ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin sekedar niki, niki penyampaian atau pengajian eleq sore atau siang sore saq semangkinan niki, mudah-mudahan ada hikmah dan manfaatnya. Lemaq arut lanjutang, insyaallah pengajian besok niki akan disampaikan oleh Daniel Mukarram Tuan Guru Haji Sobri Azhari, Mispalah. Inilah sama-sama kita tutup majelis kita dengan sama-sama kita membaca doa pusaka. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna. Nah, Rabbi faqih